Happy Independence Day, Malawi. Kalija ndikale kuchoka 1964 kudzafika 2021, iyayi, papita ndithu zilumika zochuluka zimene tikuzinena lero kuti iyayi, zaka 57 tili pa ufulu odzilamulira tokha. Ndikulandireni mwapaderadera mtsiku la lero. Tikufuna tiseke, tione kuti kodi Independence Day yathu iyenda bwanji. Ndakutengerani atsogoleri opuma amene adalamulira dziko lino. Tikufuna ticheze nawo, tiseke lija ndikale, tikumbutse chikale. Mawu awo acheya tawasowa, mawu awo malemu Bingu wa Mutharika tawasowa, komanso mawu a Professor Arthur Peter Mutharika tawasowa. Antigate osayiwala akhalanso akubwera mpulogalamu ino kucheza ndithu. Mayi Joyce Banda tawasowanso. Ndiye tikufuna tiatenge atsogoleri amenewa, tikumbuke kuti kodi mbuyomu amayankhula muti bwanji, komanso ite muja tichitira kuseka mmene amachitira pa misonkhano, kuponya tima jokes apo ndi apo. Ndi mmene tikhale tikuchitira mpulogalamu yathu ya mtsiku lalero, kuseka pa Independence Day. Kuko mwachionanoka msakasachepa ya Day. Tikulandireni, olemekezeka Dr Bakili Muluzi. Zikomo kwambiri. Acheya. Tindu ndithu. Moyo uli bwanji? Ine moyo wanga uli bwino kwa basi. Kaya ine kumeneko? Kuno thanzi lokhalokha, olemekezeka. Sure sure. Zikomo, takulandirani. Tsopano lino tikunena kuti ayi, zaka 57 tili pa ufulu wodzilamulira tokha. Mawu anu kwa Amalawi ngotani? Ine ndinene pano kunena kuti life has not been that easy. Moyo sunali wobweka ya mmene timachoka mmulamuliro wa azamunda kudzafika tsiku la lero. Atsogoleri ambirimbiri alamulira Malawi. Titokoze kwambiri kuti zayenda bwino, ngakhale pamakhala penapo kuti zipanayende bwino, koma let me assure you, Malawi now is developing whether you like it or not. Tiyamikire pamenepo. Acheya, ena amanena kuti ayi, acheya anatha, acheya anali kale. Tapanga ni muja muchitira pa msonkhano kuti ayi, nthabwala patali patali, anthu adziwa zoti ayi, acheya pa 6 July adakali ndi nyonga. Amalawi anzanga kulikonse kumene muli, ndilangule pano momveka bwino kuti ine lero zinabwerengana patali ayi. In fact, ndinalandira foni ndili ku nyumba kwa Kapoloma, akundiyimbira mnyamata wangayo kuchokera ku Mibawa TV, akuti, "No, no, no, bwana, mubwere, anthu akuzowa, anthu akufuna akuoneni." Ndinati, "No, no, afiko ndikaone kumeneko." Ndinene pano momveka bwino kuti ndinanena 1994 kuti wina afuna asafune, Malawi is going to be a better country. And I think I remember, I think. I remember, Chair. Tidoti ndinene pano, kawiri kawiri dziko likamapanda kuyenda bwino, anthu amaona ngati ndazokolera. No, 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 that's a very big mistake. Malawi, let us agree kuti Malawi is a God fearing country. Ndiye ngati kuti mavuto ena, COVID-19, njala, ndi mavuto kuti ife ngati Amalawi tisamuyang'ane mtsogoleri, koma tigwade pansi, tipemphere kwa Mulungu wakumwamba ndituti. Chabwino, nthabwala zanu acheya tazisowa. Azimayi nthungululu, azimayi tilawitsani muja muchitira acheya. Amalawi, lija ndikaletu mwangobisala ku BCA Hill, simukufunanso kutulukaso iya. Mumaona aje amatekezeka, ngati mumaona aje amanjenjemera mukamamva kuti kuntunda ndiye kuno kuchitekete liphupha, anyamata apatawu alipo ena mpaka lero akumanena kumanyoza atsogoleri wakale. Let me tell you this: ngati mukupanga zimenezi, wina afuna asafune, one of you will be arrested. Thokoza kwambiri kuti mwabwera, ndipo nthawi imene tikufuna tigwiritse ntchito bwinobwino inu monga mtsogoleri wachiwiri wa dziko lino. 1993 referendum, kumenyera ufulu kuti pakhale zipani zambiri, komanso kuti Amalawi tizitha kukhala omasuka kuyankhula mwaufulu mosaopa. Mawu anu kwa Amalawi pa tsiku la lero la Independence Day pa 6 July makamaka ndi otani? Malawi, kuyambira lero tidziwe zimenezi kuti Malawi ziwang'ono zoya, Malawi wakula. Zaka 57, it is not a joke. I think you can admit that. Ndiye ndikambirane pano nazo kuti ine ndimakhulupirira kuti ku Malawi kuno tichotse the spirit of dependence, kapena kuli moyo odalira. Moyo odalira ku Malawi ndi oyipa, is bad for democracy and development in our country. Aliyense alimbikire ntchito, kaya ni mabizinesi. Kaya ndi sukulu imene, kaya ndi zampingo, kuti Malawi akhale one of the developing countries in Africa. I'm telling you that. Nditudi. Acheya, mawu anu otsiriza pamene mukubwerera ku BCA. Mukuoneka komatu wachinyamata, mphamvu zinakalipo ngakhale lija ndikale. Kukalamba ndikufuna ine ngakhale ndatha zaka 57, koma I'm very touched. Ndinokhuzika kwambiri ndi mgwirizano wa Malawi umene aonetsa mzaka zimenezi. Ndamvapo ndili ku BCA ngani ngati kuti alubino kubedwa. Oh, no, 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 that is not all. Atsikana kugwiriridwa, zimene zija ndi ku Malawi imene ukatulukira pano, that is not a very good idea. Amalawi, tiye tikhale ndi moyo wachikondi, tikhale ndi moyo wokondana. By doing that, Malawi is going to be a very changed country. Asazikena Malawi, acheya, muchimchindira. Kamba zambiri ndilibe. Mundipatse manamba anu ambamba komanso ya ndomane. Aliyense ndimupatsa 3 million, 3 million, 3 million. Nangaje amanama ngasi. Sato tumukacheya. Nangaje amatekeseka. Iyayi. Alipo ena akunyoza kumeneko, uzawiti uvitija. Thank you very much. Thank you. Yo yo yo. Zikomo kwambiri, acheya, kuti munabwera. Mtsogoleri wathu wachiwiri amene anatitengera ku multiparty mchaka cha 1994. Tathokoza kwambiri, ulendo wabwino pamene mukubwerera ku BCA. Inunso mubwere mutenge galimoto. Tathokoza. Thank you very much. Ndibwera. Zikomo, zikomo. Ali mmene mundi mmene tachezera ndi mtsogoleri wachiwiri wa dziko lino, Dr Bakili Muluzi, kuchoka ku BCA, kubwera ndithu mu studio muno kutisangalatsa nawasowa pamene tikukumbukira kuti tatha zaka 57 tili pa ufulu wodzilamulira tokha. Tikale tikuyitana mtsogoleri wachitatu amene analandirana ndi acheya, malemu Professor Bingu wa Mutharika. Nawonso anatilamulira, tikufunanso abwere mu studio muno ticheze nawo. Inde, amati luso silimazilala yayi. Munthu amatha kupita koma luso limatsala. Ndiye tikutengerani mmodzi mwa amene amapanga cite malemu Professor Bingu wa Mutharika. Khalani pompo kuti tipitirize kucheza ndithu ndatsogolera. Amene anatitengera ku multiparty, ku zipani zambiri. Komanso tili ndi malemu Professor Bingu wa Mutharika, munthu amene amapanga cite amene amachitira munthu. Ndipo tabwerere ku studio muno kufuna tikumbuke padzana paja kuti kuti zinali paja. Professor Bingu wa Mutharika, tikulandireni. Yayi, ine ndinokondwera ndi kwambiri, akulu. Ndasangalala kwambiri chifukwa si chinthu chamasewera kutha zaka 57 muli muulamuliro opanda ka nkhondo kapena kufinyanafinyana kopanga panalibe ya. Ndi chinthu chokoma kwambiri, chosangalatsa imene chacho. Koma moyo uli bwanji? Yayi, tili bwino, akulu, kainu? Tili bwino. Zikomo kwambiri ndithu. Ntchito ikuyenda bwanji? Yayi, pang'ono pang'ono ndi mmene mukuonera, zinthu zili bwino ndithu ndithu. Ambuye azikudalitsani kwambiri. Takwanitsa zaka 57 tili pa ufulu wodzilamulira tokha. Inu ndi achimwene anu akwakapoloma munapatsana mpando kuti, ayi, m'bale wanga, ine ndachitako, iwe pitiriza ndimeyi. Mawu anu ngotani pamene takwanitsa zaka 57 tili pa ufulu? Mawu amene ndikufuna kuwalimbikitsa Amalawi Ndionera kuti chitukuko asasiye iya. Tikumvana zimenezo? Chitukuko asamasiye pamene chitukuko chalekera, wina azipitiriza kunkanawo pasogolo chitukuko chimene. Muzaona dziko limapanga develop without any problem, chifukwa ena mu nthawi imene wina akupanga chitukuko amafuna chitukuko athyole chimene chacho. Mwachitsanzo, mu nthawi yathu simukaona timapanga chitukuko misewu ija kumayika tarmac. Simunaone imene? Tinaona. Timayika tarmac pamene ena akayika kansuzi kenikeni, 2 weeks msewu uja ndikutipuka. Ife timapanga misewu imeneyo, cholinga ndi mbali imodzi ya chitukuko. Tikapanga ulimi, ulimi simunaone? Tinaona. Chimanga anthu simunaone imene? Ndiye wina azipanga ndi chiyani? Amana muziyamika. Kumpando, inu monga mtsogoleri amene timakudziwani bwino ni nkhani ya chakudya chochuluka, mwauza zotani Amalawi pamene atha zaka 57? Mwafunsa funso la nzeru wakulu, chifukwa mulimi kuti akhale ndi chakudya chochuluka ayenera kupanga ulimi wotaya madzi uja. Ena akamati ulimi wa nthirira, ulimi wotaya madzi, chifukwa chimanga chija tikachosa m'munda muja, ngati pali ma treadle pump ija muzikapanga maujeni amene aja ndikuyika mmene uja madzi aja azifalira eh? Zimatangata zimene zijazo. Ulimi wina mukukola, wina ujanso ukulowa pamene paja. Mwauza zotani Amalawi pamene tatha zaka 57 tili pa ufulu odzilamulira tokha? Uthenga wanu waukulu kwa Amalawi pano, muli kunja kwa boma, komano Amalawi mwauza zotani? Akhale ogwirizana kwambiri, chifukwa ngati tonse tili Amalawi tiyenera kumvana wina ndi mnzache, pasakhale kukokana matishati choncho, kukokana kaya kumenyana pa zimene sizitithangata, chifukwa Chauta na Malenga amanena kuti uzikonda nzako mmene uzikonda iwe mwini. Tsopano ngati sitika chikondi pakati pathu, kodi akulu, ndanena kale kuti kutha zaka 57 simasewera. Dziko lino ndi la uchi ndi mkaka. Sitinamve wina muno akuthamanga kakukalowa ku Mozambiki, kakuthawa nkhondo, kuje ku Tanzania kandi kunka ku Zambia, koma tonse tili muno. Palibe wina ndinamvapo kuti ka wathamangisidwa, palibe. Ndi dziko la mkaka ndi uchi. So ngati zili choncho, tigwirizane wina ndi mnzache. Mwina ena nkumanena kuti a Professor Bingu wa Mutharika atisiyire nyimbo muja achitire yatiyende pamodzi ndi mtima umodzi pamene tikukumbukira kuti ayi zaka 57 tili pa ufulu odzilamulira tokha. Tasiyani nyimbo, olemekezeka kumpando. Tiyende pamodzi ndi mtima umo, tiyende pamodzi ndi mtima umo, titukule anyamata ndi mtima umo, tiyende. God bless our land of Malawi. Keep it a land of peace. Put down each and every enemy, hunger, disease, and greed. Join together all our hearts as one, that we be free from fear. Bless our leader, each and every one, and Mother Malawi. Wa Mibawa Television, ati pompano pakanema wa Mibawa Television, mungotikhululukira pakamwa pokudya za mchere. Koma program imeneyi tikucheza ndi atsogoleri amene adalamulira dziko lino. Ena anatisiya, mizimu yawo ipitirize kuusa mu mtendere. Ndiye takubweretserani atsogoleri amenewa kuti tingokumbukira muja amachitira. Pano amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ndakubweretserani Mayi Joyce Banda. Tikulandireni, Madam Joyce Banda. Ine ndithokoze kwambiri. Zikomo. Ndipo ndili onyadira kwambiri. Kumibawa kuzomba kuli bwanji kuzomba? Kuzomba ndi kwabwinobwino. Zikomo. Tikunena pano shawa zili wakawaka. Nthawi Ndati yake. koma ndiye nyemba zipyatu. Nthawi yake. Ndati koma ndiye nsawa wanthu azitikitatu. Ndiye ndi pamene ndimabwera kuno. Chabwino. Nditamva kuitana ndati iyayi. Ndauza bambo akunyumba kwanga ali koma iwe kuyendayenda. Ndati ine iyayi ndikufuna ndikaone ananga Chabwino. amene akutakata kumibawa. Tinakusowani. Ine ndilipo ndithu. Mwasowa. Ndipo sindikuti ndili kutali iyayi. Achimwene anu atakupatsani mpando kuti ayi mwatsogolera Amalawi, ntchito inayenda bwanji? Komanso pano mukupuma, muwauza zotani Amalawi pamene akukumbukira kuti athanu zaka Tima ndithu, chifukwa ena amaderera ali koma ng'ombe ndithu ya mkaka ingakoke ngolo. Ndiye zinaonekadi tinagwira ntchito ndithu kutakata pa Malawi osati masewera iya. Moti ndikufotokoza pano ena ali kunyadira ali amayi ndi anagwira ntchito ndithu. Moti ndinawuza achinyamata kuti musakayike iya. Sikuti ngati ndabwera ndikuzayimirira dziko la Malawi ndiziteteza azimayi ndi asikana okhaokha iyayi. Ndimafunisisanso kuonesesa kuti achinyamata asangokhalira manja iyayi. Ndinagulira njinga za moto kuti zithamangani pansewu kuti azipeza kangachepe. Mnyamata asamangokhalira manja iyayi, kumangopota sisi kukhwefula trauza. Ndiye zimene zija ndinaona kuti iyayi zimene yaziyime. Ndiye ndinathandiza anyamata aja moti akamandiona amangoti koma masiteni mmaitha kwambiri. Tathokoza kwambiri Honorable Dr. Joyce Banda kuti mwabwera mtsiku la lero. Nkhani tikukamba mtsiku la lero kwambiri ndi nkhani ya ufulu umene tidawulandira pa kuchoka mu 1964 kudzafika lero lino, takwanitsa zaka 57 tili pa ufulu wodzilamulira tokha. Mawu anu ku mtundu wa Malawi ndi otani? Ndimafuna ndiyauze Amalawi kuti kungoyima patokha sikukutanthauza kuti chilichonse tachipeza iyayi. Koma tikazuka tiziona kuti kodi tingathamange mafilimu anji, chifukwa mu nthawi imene tinali pa ulamuliro wa asamunda ndikumachitidwa nkhanza, munthu ndikumagulisidwa, nthawi imeneja tinalibe ufulu iyayi. Koma pamene tinalandira ufulu ndi nthawi yonena kuti wina aliyense akazuka aziona kuti kodi ndithamanga move yanji kuti pa Malawi pano ndipezeke nakache. Tikamauza azimayi zakutakata, ufulu uja amaugwirisa ntchito molakwika. Tikamati muzitakata amaona ngati azikayendayenda kunsewu azikapanga zosakhala bwino. Koma tikamati kutakata, mzibambo angathe amaluka lichero kaya ndi mbusa, iwe mzimayi uzipanganso zina, kaya kugulisa mandasi kaya kuthamanga mabizinesi anji kuti pakhomo pakhale kena kache. Tsopano ena ndikati kutakata amaona ngati azikachita zosayendera. Chabwino, Madam Joyce Banda, timafuna mupereke uthenga kwa achinyamata kunena kuti pa ground sipali bwino. Mwauza zotani achinyamata pa nthawi ino pamene akunena kuti ayi tatha zaka 57 koma pa ground sipali bwino? Tsopanonso vuto lathu ku Malawi kuno tikukhala ngati mwana wonyentchera amene akazuka ndikuyamba kukwawa, matenda akumugwesa, akuyambiranso kukwawa. Pamene wayamba kuyima akugwanso pansi ndikuyamba kukhala. Koma zati afikepo kuti wayamba kuyenda, kudabwa kuti koma mwana amene zaka zonsezi wang'ono chonchi. Ndiye Malawi adakali wachichepere ngakhale zaka zadusa zambiri. Ndimafuna ndiauze achinyamata kuti pa ground ndipavuta, koma ndiye pali maenjetu. Koma chofunikira tithamange kwambiri, chifukwa olo mutalira chotani kuwalirira atsogoleri anu, iwo nthawi yawo amakhala akuona kuti kodi achite bwanji. Koma inu ngati achinyamata muonenso kuti kodi ndithamange mafilimu anji kuti ndisakhale ndikupemphapempha iyayi. Ndimanena kuti iyayi, munthu akakhala wachinyamata amati atsogoleri amawa, koma muzaka zino wachinyamata ndi mtsogoleri wa nthawi inoyo. Choncho ndikunena kunena kuti musaziyang'anire pansi, thamangani, pezani mabizinesi, kaya ndi makabaza, kaya mukufuna za ulimi. Ndiye anyamata, nthawi yanu imene muli ndi mphamvu ndi nthawi yokuti mugwiritse ntchito mphamvu zimenezo kuti mukazakula muzakhale muli ndi kena kache. Tathokoza. Mawu anu otsiriza pamene mukuchoka mu studio muno, mayi wathu, ndi otani ku mtundu wa Malawi? Ndimafuna ndikuwuzeni inu Amalawi kuti tikamakhala m'manyumbamo tiyeni chitetezo chipite pasogolo, tiziteteze tokha ife ndi ana athu. Komanso tikamafuna kuti tithamange-thamange mabizinesi tiyeni tipange zimenezo. Komanso ndimafuna ndikuwuzeni inu amene mmachitira nkhanza anzanu, makamaka anyamata, azibambo kugwirira ana achichepere kwambiri. Tikamugwira munthu amene uja amene akuchita nkhanza kwa ana kaya ndi kwa azimayi, timutenge ndi kumuyika muchisaka. Ndikutenga njuchi ndikuponya mmene muja, ndikutenga chiteze ndikuponya mmene muja, ndikuola analikalizi ndikuponya mmene muja, ndikutenga chisweya gang'a ndikuponyanso mmene muja, makala onyeka bwino ndikukuthuliranso mmene muja, kenako ndikutenga madzi kumathira mmene muja, koma ndi ayisovetu. Tathokoza kwambiri, Madam Joyce Banda, kuti munabwera kuti ticheze program imene ya Tiseke pa 6 July pompano pakanema wa Mibawa. Mwatikumbutsa lija ndikale, tinakusowani. Inenso ndinyadire kwambiri. Muyende bwino ulendo wanu ubwerera kuzomba. Ndipo ineyo anyamata anga ali panja ali, "Kodi iwe ukuchedwa, tikuona nthawi yanji?" Ndati, "Ayi, ine sindinasowe iya, wamkulu sasowa iya." Tamanga tikomba pa ground. Ndipo ineyo ndikuyenera ndipange zimenezo kuti ana adye, ndisangokhala pansi iya ndikuwakhalira manja iya, koma nditakate kuti nawonso azibambo aziwe kuti i koma amayi samaphwekesa iya. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Muyende bwino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mmenemu ndi mmene tatsirizira kucheza kwathu ndi mtsogoleri wachinayi wa dziko lino, Madam Joyce Banda. Ndipo amenewa tinawayitana kuti ayi, lija ndikale anaonekera ku mtundu wa Malawi, uthenga wawo ngotani pa 6 July pano? Ndipo atikambira, apereka uthenga wogwira mtima, kulimbikitsa chinyamata kuchita mabizinesi, kukhala wochilimika. Inde, pa ground sipali bwino, koma iyayi ndithu tikhetse thukuta, tigwire ntchito molimbika, titamange kuti tipeze chakudya, tipeze zozenereza pomwe wathu wa tsiku ndi tsiku. Pitirizani kuonera programu imeneyi pamene tikuyitananso adadi amene akhale akubwera mu studio muno, akupuma ali kuchikokobe. Timve kuti adadi moyo kuyenda bwanji kumangochi. Takhala pompo. Tili pa ufulu wodzilamulira tokha. Adadi, tikulandireni. Ine ndokondwa kwambiri fa sinkamvera kuti mundiyitana fa mazuwa ndangomva foni tetena nyaya foni ndenda ndipite tsopano kumeko. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Kuwuza kuti titayimba foni munachivomera kuti ayi, muthamange. Ndakondwa kwambiri kwambiri. Uthenga wanu ngotani kwa Malawi pamene takwanitsa zaka 57 tili pa ufulu wodzilamulira tokha? Uthenga umene ufa kupita kwa mtundu wa Malawi ndionya kuti munthawi imene sitifa munthu azingokhala chete kapena kutenga manjaja ndikugona yaya, koma aziyesesa akazuka kutenga khasu ndikupita kumunda. Fa mazuwa tu this country depend on nda uye nthaka eti tamva zimenezo. Timadalira nthaka, swanga timadalira nthaka. Kukacha kunja wina sangona ali fwefwe, atenge khasu kupita kumunda ndikayima. Zimene ndothandiza kwambiri kwambiri. Zikomo kwambiri. Mukuoneka bwino. Zikomo kwambiri. Kuchikokobe zikuoneka kuti ayi, mukupumula bwino. Kwambiri kwambiri. Kuwala. Palibenso vuto, magona bwino, nsomba zimakhala zikuyenda mu mtsinje, mnyanja chonse mapita nsomba kudya nsomba imeji, simadandaula chilichonse. Tathokoza, zioneka kuti moyo ukuyenda ndithu. Kwambiri kwambiri. Amalawi achoka mulamuliro wa atsamunda kudzafika tsiku la lero akunena kuti ya, ife tili ndi ufulu. Ufulu umenewu tinautenga kuchoka mu 1964 kudzafika lero, takwanitsa zaka 57. Mukuona kuti inuyo ngati adadi pamene mukupuma, uthenga umene mungawuze achinyamata kunjaku ngotani? Zikomo kwambiri. Tatha zaka 57. Tili pa ulamuliro wopanda nkhondo, wopanda kumenyana, wopanda kutukanzana. Tsopano ngati zili choncho, munthu ayenera kulimbika. Ndanena kale kuti tsopano mu nthawi imeneyi sipoti wina azipezeka akutenga ujeni chimanga cha nzache munda kapena kuba nkhuku ya nzache ya. Tsopano tikati ulamuliro wabwino uja ndi umene mukuona choncho, wina azilemekeza nzache, osatukanzana, osamenyana kapena kuberana, zimakhalatu bwino kwambiri zimenezi. Tamva zimenezo? Tamvana, tamvana ndithu adadi. Mwina uthenga wanu otsiriza kwa Amalawi, Nsanje ndi Uchitipa, ngotani pamene tikukondwera kuti lero takwanitsa zaka 57 tili pa ufulu? Tiyende bwanji ngati Amalawi tsopano? Zikomo kwambiri. Ena ngati kumene kuja amapanga ulimi wotaya madzi, alimbikire kulima ulimi wotaya madzi. Kandi ku Ntcheu amalima chipisi, alimbike kwambiri ulimi wa chipisi unke pasoko famu za Malawi pang'ono pang'ono kutukuka. So napanga doko, doko imeja kafuna inke pasoko kwambiri, masitima azichoka ku Mozambiki kauje, magalimoto azibwera kubwera pene paja, kakha town imeja. That's our plan, kupanga chitukuko kasayena chitukuko amafazi dana chitukuko ime. So zimene sizabwino. Tamva zimenezo? Tilimbike kwambiri, tigwirane manja, mukumbuka tumaimbingu kani kuti pamodzi eti. Ndesipotiye kupanga chimodzi. Sadani wina ndi nzache. Tamva zimenezo? Mwina Amalawi nkufuna kuti adadi atiyimbire nyimbo ija amayikonda yatiyende pamodzi ndi mtima umodzi. Nyimbo imene tiyende pamodzi, mazwi amene tiyende pamodzi mtima umodzi, mazwi a nyimbo imene Taiziwa. So imene so siku zaikaso pa albamu imeja, anthu azasanga kwambi kwambi. Tathokoza. Ndi nyimbo imene. Zikomo kwambiri. Choncho Mungu akudaisefa munachuwa chanze kwambi ndikuimba foni ndi kuchikoko bekuliswani bwekuni. Tamva zimenezo? Eh. Mungu akudaisefa mukakhala zina kumati itacho palibe vuto eh. Tathokoza. Mawu ndi amodzi. Zikomo. Tamva nati? Eh, tamva. Mungu akudaiseni kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo adadi. Zikomo. Zikomo. Mmenemu ndi mmene tatsirizira mpulogalamu ya Tiseke pa 6 Julayi, kuwayitana atsogoleri amene anatilamulira mzaka zingapo zapitazi kutichotsa mulamulo wa atsamunda, kutibweretsa ku multi-party system, komanso kudzatibweretsa kudzatipatsa ufulu umene tikuwunyadira lero. Tikunena kuti takwanitsa zaka 57 tili pa ufulu. Izi sizinangogwa kumwamba ngati mana. Alipo atsogoleri amene anachilimika kumenyera ufulu kuti aya Malawi tifike tililo. Palanga dzina Ganizani Kilowo. Pulogalamu iyi sitinafune kupsinja munthu aliyense, koma kukumbukira kumene tachoka. Anali atsogoleri athu ndipo ndi atsogoleri athu, timawakumbukira ndipo tidzakhala tikuwakumbukira. Malawi ndi mmodzi, ngakhale tasiyana zipani, ngakhale tasiyana zigawo za dziko lino, koma Malawi.